khususan ila Syekh Abdul Wahab Asy'arani syai'un lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Alhamdulillah, kemudian kita meneruskan kembali mutalaah kitab kita yaitu halaman 30 yang nomor 2 yang judulnya Adab Berdoa. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada Sayyidina Ali, ujar Nabi, ya Aliyu, idza da'auta fabsut yadaka hadwa sadrika wala tarfa'ha fawqa ra'sika wa tushiru ila Allah ta'ala bisababatika al-yumna. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada Sayyidina Ali, ujar Nabi, di antara adab-adab doa, hai Ali, apabila engkau berdoa maka beberkan, arti beberkan itu pabosut, buka. Nah, diangkat lawan dibuka. Jadi beberkan itu artinya buka kedua telapak tanganmu dan angkatlah setinggi dadamu. Nah, jadi adab doa yang pertama disuruh kita mengangkat tangan, kemudian tangan tadi dibuka, iya kah? Dibuka dan sejajar, ujar Nabi, lawan dada. Nah, sejajar, jangan di atas tampaha, model kayak koler aja berdoa ya Allah, amin ya Allah. Nah, jadi pasakan sejajar lawan dada. Nah, nangka itu aja Nabi. Dan sunnahnya itu disampukakan kayak ini, nah disampukakan, boleh jopang nang kayak ini, asal sajajar lawan dada tadi boleh aja juga, cuman nang sunnahnya itu disampukakan nang kayak ini, nah ujar arwah abah ulun dulu lah, ingat aja ulun masih umur nang 7 tahun tuh nah papadahan sidin tah, jadi sidin nang kayak orang minta baras jo nah, bila nang kayak ini tahambur jar sidin, tapi bila nang kayak ini nah ada tahambur kalau, nah ingat benar masih tah, nah, umur 7 tahun dah ditinggalkan kuitan tapi ingat aja masih akal tuh. Papadahan kuitan tuh masih ingat. Nah kayak itu aja sidin. Nah jadi sunat ditutup kayak ini, boleh juga dibuka, yang penting diangkat tangannya pas sejajar lawan bahu, sunat ditutup nang kayak ini, nah di apa, disampukakan kah? Nah disampukakan, nah sunnah nang kayak itu.
Nah kemudian yang menjadi alasan lawan kita kenapa aja berdoa nih tuh ke atas langit, ya kalau arah telapak tangan nih ke atas langit, apakah Allah Ta'ala itu di atas kah aja? Kadalah. Jadi kita berdoa arah apa tangan kita ke atas itu bukan Allah Ta'ala di atas langit, sebab Allah Ta'ala itu kada tempat. Sebelum ada tempat, Allah Ta'ala itu sudah ada. Sebelum ada langit, sebelum ada bumi, sebelum ada alam semesta, sebelum ada surga, Allah itu sudah ada. Maka dari itu Allah Ta'ala itu kada memerlukan tempat. Kenapa jadi kita berdoa aja ke atas langit kayak ini? Nah karena ujar Tuhan memadahkan di dalam Al-Quran bila berdoa ke atas langit itu arahnya, kiblatnya doa itu di atas langit. Ya kan? Arah kiblat doa di atas langit. Mana dalilnya aja? Wa fis samai rizqikum. Wa fis samai rizqikum. Ujar Allah Ta'ala, dan di langit terdapat sebab-sebab rezeki ikam. Nah jadi Tuhan mengandak sebab-sebab rezeki itu di langit, bukan Allah Ta'alanya yang mengandak di langit kada. Ya kah sebab rezeki kita tuh apa-apa rezeki kita ada di langit. Makanya arah kiblat itu ke atas langit. Dalilnya wa fis samai rizqikum. Nah itu tah. Nah adapun kiblatnya sembahyang itu Baitullah. Nah ya ke situ kita tuh kalau kita kiblat sembahyang. Tapi kalau kiblat doa ke atas langit, karena di situ jar Tuhan banyak sebab-sebab rezeki ikam. Pinta disuruh kita memintanya. Nah itu ya kah? Jelas kah? Kemudian terus lagi, apalagi ujar Nabi memadahi lawan Sayyidina Ali, dan angkatlah setinggi dadamu, jangan engkau mengangkat tangan tadi ke atas melebihi kepala. Kalau berdoa nang kayak itu ya, kalau itu kan kelebihan pulang. Jadi pas dada tadi ya kah, jangan melebihi nang kayak itu nah. Ini kecuali modelnya apa aja bahasa kita darurat benar sudah dibilang liwar benar paksa nang kayak ini. Tapi kalau nang umumnya aja nang kayak ini ya kah biasa aja tah. Pas sejajar lawan dada, jangan jar Nabi ke atas langit kayak ini lebih daripada kepala, itu melebihi ngaranna. Nah, dan berisyaratlah kepada Allah dengan jari telunjuk kananmu. Jadi ulun dulu lah melihat paguruan sidin berdoa, kenapa bergarak-garak julun nih telunjuk kanan nih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Bila sidin meminta tuh bergarak-garak. Oh sekalinya mengisyarat nang ini nih meminta kepada Allah nang esa. Jadi nah bergarak. Bisa ulun melihat kayak itu paguruan imbah belajar kitab Wasiatul Mustafa ini sekalinya ada dalilnya. Oh ada di sini sekalinya. Nah jadi bergarak sidin Allahumma bergarak tangan sidin nang telunjuk kanan nih nah. Misyarat meminta benar kepada Allah nang esa. Nah jadi kita kada menyalahkan orang lagi ya kalau melihat ada di sini sudah dalilnya tuh. Nah nang pertama ya kah itu adab doa nang pertama yaitu mengangkat kedua tangan pas sejajar lawan dada ya kah. Nah ini wadah pian kada ada lagi, catat aja lah ini waktu belajar lawan guru. Nah kemudian adab doa yang kedua boleh jadi catat,
Adab doa yang kedua harus yakin dulu. Munnya kada yakin kada kawa mang ente. Pertama harus yakin. Jadi ada murid kisah dulu ya kalau murid ini bilanya belajar taguring terus mulai guru membaca Al-Fatihah sampai guru taqabbalallahu minkum kayak guring aja. Jadi jernang murid tadi kayak apa aku nih hendak alim belajar guring terus mulai Al-Fatihah sampai taqabbalallahu minkum. Lalu datang lawan guru ulun ini bilanya pian pemulaan membaca nih itu nah mengantuk mata ulun sampai pian tuntung bacaan tak guring terus. Jadi jar murid tadi bari pangulun amalan sekira kada mengantuk ujar guru baca ya kafi ya rozak ya kafi ya rozak ya kafi ya rozak. Itu jamalannya ikam insyaallah dah dapat mengaji kena. Tapi nengaran inya ni pas belajaran kada ingat lagi nang amalan guru yang ya kafi ya rozak ya kafi ya rozak. Nang ingat tuh ya kopi mirip kau lah. Ya kopi, ya rujak tuh kan pencok lah. Itu jangan diingat. Jadi baca 50 kali lo sebelum belajaran nih. Ya kopi, ya rujak, ya kopi, ya rujak, ya kopi, ya rujak. Tapi hati yakin, ampuh, kada mau guring lagi. Padahal kan salah kalau bacaannya nih. Tapi keyakinan tuh yang penting dulu. Nah itu kepenting ya keyakinannya nih itu. Mbah ada juga orang bahari ya kalau bidan beranak maka sidin ini doa sidin manjur benar bila orang tapaling aja tuh beranak pokoknya nang pinangalih-ngalih beranak bimbah diberi sidin banyu tak keluar tuh bayi itu. Jadi bingung tuan guru nek ujar tuan guru apa gerang nih bidan beranak amalannya pian tuh sekira nang kayak pian tuh nah nyaman bener pelongsor beranak. Jadi ujar bidan beranak tadi ujar nini tadi anu guru tahu aja kan pian tuh bacaannya sudah tuhok aja pian sudah cuma pian gak ada tahu bener Jadi ujar guru penasaran nih apa gerang amalannya nih nang tiupan pian tuh. Jadi ujar nini nah bacaannya lah waktu orang nang pina sakit beranak tuh alam tarakai fa fa'ala rabb buka dasar bujur melungsur kakanakan tadi mun kita kada tak amalkan itu ya kalau buka aja padahal kan buka tuh asa kada purun kita mengamalkan tapi sih yakin nah ini Abdurrahman yakinnya ning ini ya padahal alam tarakai papa larab buka kita buka bayi tadi melungsur kan nya yakinnya tuh yang penting ya kalau ya. Nah itu kisah orang pelungsur beranak ya kalau. Nah jadi syarat doa yang pertama kita itu wajib yakin dulu. Ujar orang Betawi itu kudu yakin dulu. Oh ya kalau bahasa Betawi tak kudu yakin dulu jasidin. Banyak kayak orang pelungsur beranak tuh ada juga kalau amun nang bujurnya orang nih pinangalih beranak baca akal nang hana waladat Maryam wa Maryam waladat Isa ukhruj ayyuhal maulud bi qudratil malikil ma'bud. Tiupakan tuh lalu nyaman aja tuh. Itu di antara pelungsur beranak tuh atau nang di dalam manakib Syekh Saman ya kalau neng itu tuh manjur juga neng itu ulun tuh sudah begana di Samarinda 2 tahun di situ kada ada rumah sakit puskesmasnya kada ada. Jadi bila orang beranak pada hulun tak bacakan nang tawasul sama saja nang waja'alna min kulli dhaikin faraja wa kulli hammi wa bala'im makhraja
hadiahkan Fatihah lawan Syekh Saman sekali. Alhamdulillah, orang situ kada ada rumah sakit, bidan kampung aja mengelunyur terus. Nah itu nang bujur bacaannya ya kala. Tapi ada juga nang pinamala lain ujar Abah Haji juga ya kala. Orang nang pelongsor beranak nih nang apa tuh manjur juga nih itu. No aja bapijim sangkalang sangkaling. Nah itu ya kala. Tampurung bulu-bulu jangan tahalang jangan tapaling, 7 lurung nang banyak bulu berkat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mau manjur juga, tapi manjur nih ini yakinnya gitu lah. Cuma kita kudu sama malakan itu ya kalau jangan malakan itu nang dia malakan tuh Hana waladat Maryam atau nang apa tawasul Syekh Saman tadi itu bagus agan pelongsor beranak. Nah jadi yang pertama harus yakin dulu doa tuh. Kemudian kedua tadilah yakin. Yang ketiga adab doa, yang ketiga doa itu menghadap kiblat. Nah bila berdoa menghadap kiblat, karena Baitullah itu adalah paling mulia arah yaitu Baitullah. Nah jadi harus kita tuh menghadap kiblat. Nang bagus tuh menghadap kiblat. Sama orang nang sekolah di pondokan dah. Inya mutalaah kitab ini di dalam kitab Ta'limul Muta'alim nang bagus itu waktu kita mutalaah itu menghadap kiblat. Ada 2 ikung di dalam kitab itu sama sekolahannya sama, kelasnya sama, gurunya sama. Imbah itu pulang apa kelasnya sama, tapi seikung beberkat bener ilmunya nang seikung kada. Jadi kenapa gerang jar alasannya sabab nih nang saikung nih bila mutalaah imbah tuntung belajar lawan guru dibaca marahnya tuh nak ke kiblat. Jadi hatan mutalaah tadi marah ke kiblat berkatnya tuh luar biasa. Nah jadi kita sama aja kita beribadat lah, nak berzikir kah, nak baca sholawat kah, apa aja baca Quran kadang bagus itu menghadap kiblat. Kenapa? Karena kiblat Baitullah itu arah yang paling mulia diciptakan Allah di dunia ini adalah Baitullah. Di situ ada rahasia, ada rahasianya. Yang keempat, ya di antara adab-adab doa, padahal banyak lah. Di antaranya yang keempat, doa itu diawali alhamdulillah dan salawat. Makanya kita bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin. Itu diantara adab-adab doa diawali alhamdulillah kemudian ditutup dengan alhamdulillah dan salawat juga. Pemulaannya diawali dengan alhamdulillah lawan salawat, kemudian doa ditutup dengan dengan alhamdulillah lawan salawat juga. Ujar Abu Sulaiman Ad-Darani, ya Abu Sulaiman Ad-Darani berkata, bila engkau meminta kepada Allah, awali alhamdulillah dan salawat atas Nabi dan ditutup dengan alhamdulillah dan salawat. Nah itu dalilnya. Ujar Abu Sulaiman nih, bila pemulaan itu kan kita dimulai alhamdulillah lawan salawat, maka Allah menerima. Imbah itu tuntung berdoa, di akhirnya tuh kita tutup lawan alhamdulillah lawan salawat, diterima Allah pulang salawatnya lawan alhamdulillah. Kada mungkin jisidin doa kita nang di tengah-tengah tuh kada diterima oleh Allah. Nah yang cakap sebab doa tuh di tengah-tengah hendaknya. Nah kada mungkin nang di tengah-tengahnya ditolak oleh Allah. Nah jadi di antara adab-adab doa diawali dengan alhamdulillah dan salawat dan ditutup dengan alhamdulillah dan salawat juga. Nah itu 4 sudahlah. Kemudian yang kelima di antara adab-adab doa yang kelima yaitu mengusap wajah dari atas. Nah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nah dari atas ke bawah, jangan di dada mandak,
walhamdulillahi rabbil alamin. Ma di dada. Ya kah nang bagus dan nang sunnah tadi atas mulai atas ke bawah itu diantara adab-adab doa juga ya kah. Nah jadi banyak ada adab doa nih lah. Dan diantara adab-adab doa lagi berapa sudah dah? 5 sudah lah. 5 sudah lah. Nah diantara adab-adab doa lagi yang kelima atau kelima ke keenam pulang lah. Nang keenam jangan sampai meninggalkan berdoa untuk kedua orang tua. Nah, jadi jangan sampai tertinggal sebab apabila kita berdoa meninggalkan doa untuk kedua orang tua, doa kita tadi ditolak oleh Allah. Nah, itu makanya kita baca Allahumma ufir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shaghara. Hagan orang banyak kayak itu caranya bila pian seorangan Allahumma ufirli dzunubi wali walidayya, apabila pian anak seorangan, apabila pian jadi imam atau disuruh orang jadi pimpinan doa lain pulang Allahumma ufir lana zu lah pakai huruf za, jangan junubana jadi junub teman di junub ngarannya hati-hati baubah Allahumma ufir lana junubana minta junub ya kah dzunubana Allahumma ufir lana dzunubana, ya Allah ampuni kami dan dosa-dosa kami. Kalau dzunubana dosa, kalau junub mandi wajib ngarannya kan bahasa Arab. Makanya perlu belajar kada sembarangan ya. Maka kita sampai ke halabiu bilang ya kalau nyaring benarnya. Jadi di antara adab doa nang keenam yaitu kita disuruh mendoakan hagan abah mama kita. Itu perlu badan. Makanya imbah sembahyang Rabbu firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghara. Berapa kali? 5 kali. Barang siapa aja membaca doa untuk abah mama 5 kali imbah sembahyang, maka ditulis orang itu anak nang berbakti kepada ibu bapaknya. Nah jadi kita membaca doa nang Rabbu firli wali walidayya tadi ya kah. Terus lagi lah hanya 22 menit nah. Yang ketujuh, ya kah yang ketujuh kau bilang di antara adab doa yaitu berdoa jangan memaksakan kehendak tapi hanya usul kepada Allah. Nah itu di antara adab doa tuh. Jangan memaksakan kehendak tapi hanya mausul dengan Allah. Misalnya harinya hujan, biasanya boleh hija berdoa, ya Allah, ulun mausul nah, mudahan ampih hujan. Amun, ya Allah, ampih akan hujan. Wow, model kayak memaksa kita. Kalau pinata bagus hujan pada kada. Nah ini berarti kita adab hati lawan Allah itu menurang tasawuf kada maunya kayak itu. Ya Allah, ampih akan hujan kada mau. Kalau orang ahli tasawuf ini bila berdoa hujan labat tetapnya meminta, ya Allah, ulun mausul nah, mudahan ampih hujan. Sebab kita kada tahu apa kata bagus hujan kah kada kah. Jadi kita ini hanya sekadar mausul, bukan memaksa kehendak kita, bukan memaksa Allah. Nah itulah tertinggi sedikit itu ya kalau. Nah jadi mausul dah. Nah dan di antara adab doa yang terakhir nah, ya kah? Tadi mausul ya kalau berdoa jangan ada unsur memaksa Allah. Nah itu jangan berdoa kita jangan sampai ada unsur memaksa Allah. Misalnya minta sugih, kada Bapak? Ya Allah, ulun minta sugih. Tapi seandainya hidup kita sederhana, ulun terima ya Allah. Nah itu orang tasawuf kayak itu berdoa. Tetapnya minta sugih aja Bapak Muhammad teh. Perlu juga sugih ya kalau ya Allah. Ulun minta rezeki, ulun minta sugih, tapi seandainya hidup ulun sederhana, ulun terima. Nah, ya kah? Ya Allah, ulun minta sembuh, ulun minta sehat, tapi seandainya belum sembuh juga, ulun terima ya Allah. Nah, ya kah? Ada aja lagi setumat lagi lah. Nah, habis sudah ada adab doa tuh lah. Nah, kemudian doa itu tadi terbahagi kepada 2. Setumat lagi kawai lah.
Kada mengantuk yo kalau lah. Terus kah? Nah, kemudian doa, ini perlu dicatatlah, doa itu terbagi dua. Yang pertama di luar sholat. Nah, di luar sholat. Apabila di luar sholat itu disuruh kita mengangkat tangan kayak tadi. Iya kalau pas sejajar lawan dada. Nah itu di luar sholat. Doa yang kedua, doa di dalam sholat. Ada yang disuruh kita mengangkat tangan, ada yang kada disuruh. Jadi waktu kita sembahyang itu, makanya sembahyang tuh kayak dua aja. Kesimpulan sembahyang tuh dua. Yang pertama memuji, yang kedua meminta. Ya kalau dua, pertama memuji, yang kedua meminta, itu aja. Isinya sembahyang sabarataan tuh nah. Memuji, meminta, memuji, meminta, memuji Allah, meminta Allah, memuji kepada Allah, meminta kepada Allah. Itu kesimpulannya sembahyang. Nah, adapun nang baangkat di dalam sembahyang doa baangkat itu doa kunut aja pian. Allahumma hdina fiman hadait. Amun orangnya banyak pian jadi imam, wa'afina fiman afait. Amun seorangan bang, Allahumma hdini fiman hadait. Hendak babini kada baduit. Nah itu bila seorangan tuh ya kalau Allahumma hdini, bila seorangan, bilanya orang banyak Allahumma dina. Kemudian di dalam sembahyang itu ada doa iftitah. Ada doa. Nah, doa iftitah itu kada perlu amin. Kalau pangpian Allahu Akbar. Inni wajhtu wajhiya lillazi fataras samawati wal arda. Bah dibadahkan orang sasat tam. Ulun gini yang disalahkan orang. Jadi tetap aja inni wajhtu wajhiya lillazi fataras samawati wal arda. Sesungguhnya. Nah doa tuh padahal amunnya tahu kita maknanya luar biasa. Sesungguhnya aku hadapkan wajahku. Arti dihadapkan wajah tuh sesungguhnya aku hadapkan hatiku bagi Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Jadi kita waktu sembahyang tuh mentahu maknanya luar biasa. Sesungguhnya nah, ya Allah, ulun hadapakan lawan pian hati ulun nina bagi pian yang menjadikan langit dan bumi. Itu kada perlu berangkat juga. Ada lagi doa waktu kita duduk antara dua sujud, ya kalau doa aja tuh. Makanya sembahyang tuh dua aja, memuji lawan doa. Rabbu firli warhamni wajiburni warfa'ni bilanya warzukni. Tamang yang tuh nyaringi sedikit minta duit tuh. Warzukni itu. Nah, wahdini wa'afini wa'fu'anni. Doa kalau usah bangkat tuh doa aja padahal. Ya kah? Dan yang terakhir doa di dalam sembahyang nang kada perlu bangkat dah di waktu kita tahiyat akhir. Cuma kita jarang terbaca yang ini Abdurrahman. Paling engkas Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Paling panjang fil alamina innaka hamidum majid. Padahal panjang lagi. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min azabin nar. Terus panjang tuh doa berarti. Nah, ya kah? Allahumma ya Allah ini ulun meminta lawan pian, a'udzubika ulun berlindung lawan pian min azabil qabri daripada siksa kubur. Nah, apalagi wa min azabin nar dan ulun berlindung ya Allah lawan pian daripada siksa api neraka. Itu dibaca tahiyat akhir padahal. Cuma jarang kita dan itu kada perlu angkat tangan. Nah, pas setengah jam lah ya kalau. Nah, lawan pulang khotib. Nah, ya kah? Mudahan mendengar bubun khotib nah. Khotib ujar Anas bin Malik, ya kah? Anas bin Malik, selama aku, ya kah? Selama aku dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ujar Anas bin Malik nih, aku kada pernah melihat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu mengangkat tangan ketika berkhutbah. Nang mengangkat tangan itu ujar Anas bin Malik jamaahnya. Tapi kalau tukang khotibnya kada usah. Kalau angkat tangan Allahumma ufir lil mu'minina wal mu'minat. Kada pernah Rasulullah ujar Anas bin Malik. Nang angkat tangan itu ujar Anas bin Malik yaitu jamaahnya nang itu.
Kalau khotibnya kada usah. Nah jadi Syafi'iyah bilanya khotib angkat tangan di masjid kira ya kah kurangi amplopnya. Maksudnya isinya amplopnya itu jangan dikurang-kurangi. Berarti sini udah belajar tak? Ya kah? Nah, itu dalil tuh daripada Anas bin Malik. Ujar sini aku kada pernah melihat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika berkhutbah kada pernah sidin mengangkat tangan tuh kada pernah. Nang mengangkat tangan itu jamaahnya. Nah, wallahu alam bisawab. Mudah-mudahan perkumpulan kita kini dosa-dosa kita, dosa-dosa abah mama kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita sebartaan sakeluargaan selamat dunia akhirat. Wa ala tilka niyah bisiril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka rizqan wasi'an halalan thayyiban mubarakan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallah.